bufur kamaman tangi kamamani Pula nang sana mo songo tam hangke no media rong nang khobor maraman ke ani sajala kamamani bagai bota phano nogo kun khuspata chara bono call khaima bo call receive khaya aboni bolo hangke bo dahna ka switch off khai toni rekha bota naka 13 tarik 14 tarik ni saring ni 3 ta o bo binanan thani o rang sanai telangpho ang ama ko nana restaurant thanani ano rang rodi niya gari bara rang sanai telangpho ke binana bo projan thang jong ke mane bin babon simi sai ro hakapo thangko angko adolole ang projan bin tongma jaga bo thana hanya cycle ang thango rang telang thango hanya ke bin baba ano ter ko chora tare ko phai nya na akong no sapai kya ke sapai man bising ke ang call khai nei mani call thanga jong a phoro ke call thamani bising ke bota ma kun phana call ko receive khai ang kang bin dar song saka nor kisa khai nya di an call no receive khai liya ne mani boro khai ma bo abo hanya olka srapta to hangal login bo switch off khai khip ka a phoro sime 3 hai porjonto no mobile bin ta phono switch off khu ko boje jaga phano tong thong an basa ba call receive khai to abo channel long na sigoi no no khangke bo call khai to tai borok ja na to ki mamani borok na ang rangri renai 10,000 na to ki man kha hangke ano ang number renai an number call khai to খবর যে খবর হনাই রক না নং 10,000 নাই যে নুগি ko phonugui man nai rok no o kamanan bung tamo min bo mongke rahul debrama koi bosor khna bine bosor kha 17 bosor running tabok soli dong tini to 16 tarik 14 tarik ni sarigo kamamani 14 tarik ni sarigo 3ta somoyo bu bor samung khlai bo samung ke to agotalawa hne saw restaurant ga hne saw ka restaurant bo ta hna ga bo sungno jaga thikena saya ya bahai saimaya ni bagai sung ang saimana musung ta ar bo tak thangar tugui mani ya saimiya ta na saimiya ta ar bo sung bon thang na tugui mani ya saimiya boys busung khana bini boys sungkha 17 bosor running solo jakta bo 17 bosor bor tongui kamamani bo oro da tongui na kun jaga thangpur da kama bo angkha bo selo khalawa binana nogo bo angko ta hna ga 11 tarik ni horo bo ayang ako ta hna 30 tarik ni simi bo ongkhri thangmani restaurant tongoi nei sungno cycle ang nok ni da aron thekada abo kha ayang thekana thango a din sin kaimi o selo khalawa kerango engka angbo kera maisara thangja ka bono saka maisa pha dinai ka sa pen ni sibu bana sawo engka sa pen engka to hon maisa ta tei bang bono call khaikya ko bono receive khaya call receive khaya engka ang kalong din sang ka ne hamjang no nin mana songla mani e ko moi buyang jen thangka ni sawa no engka ang buyang jen thangka batam phayang nimla nogo phaya ko ne phe kurui bini bag ro khati jak aporo abon che sakang engka bono no binana nang saka bo biang thara na ka ang saimiya ke nang to bor na jong ni biang thang ya ni mani salang ya ke banti tong bin dol do aboni para hangkang ke ko bishal gor mora bari o ga mora bari o se tongoi pu ama bo restaurant khana nei thangpu ka thamani porengke koyekdin ang nogo thangka nogo thamani bisingo ko 12 tarik ang nogo thaka nogo thamani ano ama saikhinaro osrai ba restaurant thango le hane sawa a restaurant thasu thangya pu mura bari o bishal goro aro se tongoi pu banti songnogo ha hiniya akongna ang khanau ngangke banti ke sab kun azga samung tong bin dol dana tamo abo ke borok bin dol botke borok to kun samung khaya an ba sangke to ke borok bai dol kokro salayo oba hairokta ginoro nin para khyojka ke ayong ke nin asema jagata cheli khola tam para cheli khola no kami katal hunjak tam sung mokhe langma hati gogon chodar para ke bini para gangke obokhe busani para ta tabo daran para ke oro langma hati gogon chodar para basin para gangke tabo cheli khola para katal ginoro 12 tarigo berani thangka nogo afuru busanong logi tong afuru bono nogo malayu bo already no bin nansong para already bin nansong para bo ginoro adino malaikha ke malaikha ke noro ko koi tarigo phaki yang nogo ang phaiman hingke
12 tarik kalbari 13 tarik ni sari ko ang nogo phakya ke nanga pro khorok busuk phai narok singapur phaimena ani bisla okara hingke tabang oron ya ani amprono gari telangjak bobai auto gari singkase phelekya hingke sinong hingke boka phailiya adino phailiya hingke nin busa ba pro je kamanai ba aranoko aranoko hingke bo aranoko hingke anu phainai bin babo sapekya 6 tarik adulo nogo keripho bin nanan thani rang telang thangpo restaurant thana hanai haini cycle ang ni ane sapayo ko bata khaja thangpi banta thangni ni samani ko khnaya e hai simi ni tong kang topno aba hai ko khnaya bono call khai kyang call khai man bisingoi tabang kha boni mobile ring habi tongo call receive khaya ke bin dar sonang saka call khai na gera dikisa ani namana ke bo receive khailia ngai ka aboni pore kang ke no bo switch off khai ri kha acha ke ning da su jarti se seven bole na giyang phai side do kisa nang ba si do nang je 5% 14 tarik 5% কয়টি সময় অঙ্ক নং ang emne kena ekta 52 minit to sokoi mane phaita na ar nongkhata sil khulani একটা 52 নং আর নখর নিন বসান নগাফুর নং নখরপুর ani busano ko to ang ar jaga tabok sini mama sosur song nogo tongpuru bini nana bain thangai thangani anos bin nana sungyo an busabo logi thango bin nana logi no gai sawano ko resilo no thana po bo ko rang sano bablung huni ano sunuyu sin bukra jero angkai ang saka thangya tani bagi thanani nung nogo masai ma tong ma nanya tong nung thana nangya nogon tongri kajang ko kisimisa raba dog raidi bam hai khaidi nindaran ki subadi ai rokhni satang bono to thangli to hni hiya ka amase sarapsani bisingo angara tongkhu ang to kutulya khajani kai amasong sin bukra jero phaika jaga phaika kang top sungka ai ko an busa bo karabo soi kya purkai yang ni thangata thangai nyai ang sungka nung biang thane ni bobo an yang phaipina hani tongmon an busa kora kai ang kata thangya huda tangai thane ni huda thok magana gari magana hai thang phaila su ungya oma ki suglak ning kata kar busa no hono hi bawang kisa gurinan bagi thanani ni no thangya thanaya oron tongdi oron ku tongdi ini ku nya bo khel khai tongni ni kang okay afur ke sim bukra jero sau boro agino rang talang thang paida hani sau nung tongpurun thang sepaikya tongpurun thang paikya 300 ro ho ni sau nung ke nin ro khatang rang sanya bo an ro rang sana gya bo karon ang mai hanjang na kijak bla ke bo an jago rang sana gya sana ma ke binan jago san kilang thangka kang to bongka nor ko tamni bagi ro hri tong anya ke angka barang no to talang situng borok tongkho ba jaga khamyang ke phirui phaina po judi kostong ke phirui phaina he ni satai ko boro thangnai bo restaurant samung khlanya cycling abole salang bo samake tamke restaurant thana ni simi sawo biang sajun saya biang sai to hono sele saka agor tola bukhang ni sawo binana sapata an to saya binana sauta ke ang to wan suka do acha bo to kostong ke to tongbia judi kosto kuri ke to tongunai to phun kharok khaidi rok khoni tang anu bo salang ya bom herok salang ya ke binana ba sai jak lang si do aptang saimia ke binana simi anu saka kosto hongke phirogi phaina po kosto ya hangka ke tongnai phu ni sau bo sajung da thang na bui beje thang abolo bo sajung na thang ya mane ang to saimi asu bin logi borok rui tongmakhai bo sajung no sajung bo hni no saya kono borok tong bo hni se to ang thanai ni simi sau ta hatai ko omon sai sikang bo restaurant samung khlaijak da waisa thangmakai thangai nyai agor tola ko to asakang bum sasungmanya botoma jaga karo bo thangai nyai bo prai mas kasain tongkhna ble hedana mas kasai tongmani bo busungma phai mano rondi busungman figum bapro 1500 da bujan mani payment tan bagi bo ase nong do poribar sikaham kang khetang bo restaurant samungma khlai tam bini chate janar de samung khlai din cha na bini chate ja kono samung khai ni saya bini chate bini tomuk tin bo khalainya ni bo wan su gutai ko bon khlai ku porli ya ke por di hima bo poriya han busan tai ko duita subject
phirogui phaimani thaini hai por pidi nung majumi rwkar makai tapo duita subject phirogui phaio apur do bo puila pur no mas kaise tong pur do apur do kol khosao restaurant thangpano ke tabu do restaurant thangoni seklang pon bo kor chu khosaya phun bu switch kol khosaya nak tam nei bo na kada kama khana bui be de khala jaga restaurant thangpon puila bu do kol khosai tongo taw ke tang khosai engnar tangwa cho abo nani busak je jaga tongo ba kaham ba hamya ba judio photo reinai judi number reinai nukha hangka kaito ang borno toiko je kol khai sahnai rongno kisa rang ro kisa misar na hini tongo abono borno nong ni cherai se puila pur do kol khosao tabu do kol khosalia tamo norok cherai tamo nak norok bai hasal ke tang bui tong nam sungjak na bo kada kama kha na bui bai de kunu khaijaga tam ni babi noro abo tang saimya karon kol khosao ani singman khe puila pur do bo puila pur bu thangjak bule restaurant no ke ek mas do po tongi phaijak apur do norok bai kok sai tong nale kol khaima bu receive khayo ke tabu ke restaurant tangai receive khlaya kok saya din sala hamiani bising tui kono kaise borok bai da khawai rok ton jakha bukhoro muthup ton jakha butha jaga to kha aba ang saimeya ang kiri tong belanya aban bage ang wana oi kiri woi narong nang khobor ma khai hoka tini boje jaga phan tong thung jeske pono je nuk nai bono or nan an number call khaitung ang number ri nai tabin photo bur nai sinmung rinai bang am sakana kiri to kha wana oi tong kha boje jaga phan tong thung aba hainu ta kaisa takte buksong os ga kaisa point ongkhorman ke ma haise bo pulao bo samung tangna hanani nok nongkhor paijak ek mas do samung tangi tong pur bo do kol sai tongo je japon samung khlai di buma bu phajong me kok sari tong takho bukhorok bai kintu tabuk second time ma hongkang ke call receive khailia susab bung paikha do samung tang tong hongkang ke bum bu phajong bele wo wala jige ku gul bul bul la jage kok bu bangla jage ka kok sanani do manangna ni dorgar sikri kok sanani tonguta ke tak do kok sma saya abono tabu kiri jagi tongkha boro na boda buthar jaka boda bujaka mungsa sukdangkha kono khobor manlia 14 tarik te kamaman tini 16 tarik ngui tongo khuspata manya abon bage je nugnai rokno borok rang rwnai 10000 kisa call khlai sahardi sini tongkha nugui tongkangke nincharai bodo restaurant si samung khlai ongkangke tangi jagan bung sayang kono restaurant sara da alda samung haime da khlai tamo abo hongkai bo sampula khe tongiman hingka kaito obinogor tongni sawo o tabuk thangmani ke to bo salanglia kuno o jaga tongnya rokhni salanglia restaurant bung rok salanglia tei ko ke abono jeng bini boda tongya saimalia abono ke bo saimani kri bin dolok bo saimani kri bo sai kalang ya tei ko o jaga tongana o jaga mo hai tongan hine thanan hine sai kalang ya tei ko te ono kuno samung khlai nai restaurant bara te ono te samung haime khlai na le bo kuno apte samung le khaya ai restaurant go tabuk abuk agi borong ni dol tongmani ar dolok sudung cha oga pula tongmani obinor tongmani a restaurant bondok engkhapo bin dolok nogo thangba kyapo ka tabuk bo restaurant jan tong kya abo saimia abo nang kaisa kiri ui tongkha kol khosai ani kiri tong suka tang aboni bagai kol receive khaya kol thangai tong sai kol receive khailia tabuk kabon baga ang kiri tong kol da thango na switch off da taka switch off kodin ka switch off ka switch off mani ko 2 din kai tongkha kol thangmani mane switch off mani a 14 tarikon borok bondo khakya bong abro bondo khakhipka 14 tarik ni horni simingar borok bondo khakhipka ke bini kuno logi bri rok kok samana ba herti tong bri rok bai to kok samarok to no bunu gya sin buskang bo saya seng abrole saima da jaya bri rok bai kok samani bonang no bunu gya mana ang saibo maya bo an buskang bo saya ke bini dol rok no bahai khobor da nanya beke borok tonglai men dol biang thang biang khus khobor on biang samung khlai bar norok chethor na nakya amo bo naikha sengui naikha borok jotono saimia hanai sau thana khobor jorok da norok thana kele riya ko tanga sileri tong norok jodi no 14 tarik se kama ongkang ke 3 to 16 tarik gitanga sileri tong dujin thana bo khobor hoye norok kuno news bo chalo gyang ke
Mana aste angke hene jong kha bkha mane tong khana aro rogono jekunu asuk abong gala khne ke taw se khlache ang honi ektao bkhaine yo dutao bkhaine yo dipor khiring rogo bkhaine yo mane phung rogo bkhaine yo waisa sukda khulungno switch khulungno on khaino hne nayo khlaya ya ba haimang jong ko switch off bang hne sa jong angke waisa sukda switch off mane switch on da khaine thirok dongno mobile limbo to kisa mobile ththung jongo ke mobile maya thirok dongno hne khainai mane switch off mang ka ba ganyang an bkha belai kirima singsa ang jaga jong khata din sala hamia bube butha jaga ya toka doctor jaga ya toka abon bagai ang belai kiri jaga nang media rong nang khobor ma khai tini an bum ke oporna ninke Ang bungro bide bruma. khazan takte buksong tinin baga singla sinai jodonon hambai